mukbang lotek lada jang onong lada lagi agak lada ya nyut gres nyut gres nyut Bray, ini adalah lampu merkuri ya. Coba ini semut-semut berdatangan. Wah, mengotek saya ya, tapi lada. Jadi kembali lagi ke sarangnya ya. Assalamualaikum, guys. Kembali lagi dengan Nyi Cici. Mau mukbang, makan lotek dengan buah-buahan. 1 kedongdong, 2 beling-bing, 3 mentimun, 4 buah jambu air, 5 jambu biji dengan sambal lotek lada manis. Sebelum lanjut jangan lupa subscribe. Sebelum makan kita berdoa dulu. Kita mulai makan lotek Nyi Cici dengan hati yang riang. Dengan mulai makan buah mentimun. Silakan semuanya buah mentimun ya. Ya, dikucek makan. Makan lagi. Asamnya terlalu asam. Bentar terlalu cepat nih. Aduh, ngagorolong saking nikmatnya. Bayang mau ya. Ini mentimunnya masih muda, nyakrek, enak. Ini sambal loteknya yang begitu. Aduh, hei. Udah. Lada lagi. Aduh, saking jambu biji, buang dulu ya. Agak, sok jang. Ini saya kapaknya. Batu ini mah, bukan biji. Karena gugus sih. Kita lanjut dengan buah-buah yang lain. Ini ada bijinya nih. Kelihatan? Lihat. Udah. Maham. Asam. Lihat. Ini dulu. Udah. Yang itu yang untuk menyiram 4 bulan. Aduh, ladanya
Masemnya. Yang pening. Makan letek ini bisa sembuh yang pening. Yang pening nih. Ah. Ini lagi nih. Ini yang agak herang. Ada. Wah, ada pisan, euy. Linu euy. Mungkin ini tidak akan habis sebab linu. Ganti lagi. Ini pokokku ya nikmat. Bukan apa-apa ya. Ini adalah buah belimbing. Aduh. Nih. Aduh, keseningnya Majang. Aduh. Aduh. Aduh, kesen. Kesen mah. Kesen gak tidak. Gimana kudu yung tas orokang. Ami, perut pianakan. Mami perut pianakan. Neng ya. Gak mambaling bingan kesen. Aduh. Kasad na imang. Wah, maayo kasad. Asad. Lada. Kada pisan tuh da imajang. Nanti dulu enak. Kasad juga. Pala aja. Pada nak. Ima level ke 10. Lihat di dalamnya manis, di luarnya kesed. Ini mah tidak akan habis ya, ampun. Ayo dingin-dingin. Ayo kok ini rada. Dari kres nyut. Ini mau dipadukan ya, jamu air yang merah. Jamu air yang merah. Ini mentimun yang hijau. Mau dipadukan sama makannya ya. Oh, gigi saya coklat. Jadi tidak bisa yang mengunyah yang kiri. Hadirin, mengunyah makanan itu di kanan weh, teteh. Good pemirsa, good. Agak
coba ini semut-semut berdatangan. Wah, mengelotek saya ya, tapi lada. Jadi kembali lagi ke sarangnya ya. Lada kecil dah mah. Anu tadi mah pahit, tadi mah lada-lada teuing atuh Jang. Jujur lah. Udah di mana ada pisan Jang? Nggak ada ya. Nggak gara-gara pemirsa kasih sini ada pisan. Lepas 10 ini mah mau datang ke sini silahkan. Ada pisan beda nu tadi mah. Itu ada pisan tadi mah pahit. Udah selesai Ini bibir nih, ini sudah rontok. Gigi udah rontoknya 1. Karena ini sambal loteknya terlalu pedas 10 level. Kakang bisa tertawa. Selesai sudah. Saya mukbang lotek lada. Jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih telah menonton tayangan ini dengan segala senang hati dan lada ya. Nyut nyut nyut, Grace. Nyut nyut nyut, Grace. Nyut nyut nyut. Bra, ini adalah lampu merkuri ya. Saya mau pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tinggal pemirsa. Dah.